Di JSL Bejo Shop berikut ini adalah tutorial untuk akses kontrol yang nanti saya akan sampaikan cara programmernya ya, dan sekalian juga saya akan rakitkan untuk salah satu contoh dari penggunaan dari akses kontrol ini. Akses kontrol ini yang jika dibeli di JSL Bejo Shop berikut 10 key ya, 10 keynote yang ini juga RFID tapi bentuk key begini. Jadi kalau beli di JSL Bejo Shop sudah langsung dapat 10. Nah, isinya seperti ini. Saya juga sudah berikan manual dalam bahasa Indonesianya, ini dalam bahasa Inggrisnya ya, dalam bahasa Inggrisnya. Oke, kita mulai saja. Untuk pertama kali kita lihat, jadi bentuknya seperti ini ya. Jadi ada plus 12 volt, ground, NC, NO, open, D0, D1, bell 1, bell 2, ada relay, ada reset factory, jadi ada push button ini. Oke, ini ada buzzer. Kita mulai saja. Kita butuh, kalau kita beli yang setan di JSL Bejo Shop, ada tipe yang menggunakan adaptor seperti ini ya. Ada tipe yang menggunakan adaptor biasa. Kali ini saya akan menggunakan adaptor yang sudah termasuk satu paket ya. Adaptor ini sudah ada kontaknya juga, ada NO, ada NC. Jadi ini lebih aman sebetulnya kalau menggunakan adaptor yang seperti ini dibanding adaptor yang langsung, tetapi memang secara biaya dia lebih mahal dibanding menggunakan adaptor biasa. Tapi kita akan coba satu persatu ya. Ini adaptor yang sudah tersedia, kita akan sambungkan. Pertama kali kita butuh tegangan positif negatif ya. Ini positif negatifnya, kita butuh kabel. Ini kita butuh kabel positif. Kabel negatif warna hitam ya. Kita akan coba rakit dulu ya. Jadi kalau di boxnya ini ada sistem rakitannya seperti ini. Kita akan coba rakit dulu. Oke, jadi ini adalah power positif negatifnya. Jadi kita sambung ke positif. Kita akan coba masukkan, kita punya ini adalah lock doornya, door yang model bolt ya. Ini lebih mudah kelihatan ya, ada magnetnya. Jadi magnet ini harus ditambah seperti ini supaya bisa berjalan ya. Ini adalah positif negatifnya. Kalau di sini dia akan masukkan ke kaki COM dan NC. COM dan NC. Ini COM
kita masukkan ke MC. Jangan salah, maksudnya ke MC. Oke ya, ini untuk bebannya, kemudian kita butuh kontak untuk lock doornya. Jadi kalau beli satu set sudah ada lock doornya ini. Kalau di sini lock doornya adalah masuk ke ground ya, ground masuk ke lock door 1 dan push masuk ke yang satunya lagi. Ini dia ada dua kabel ya. Saya masukkan ke push 1. Masukkan ke ground 1. Kabelnya seperti ini. Jelas ya, dan ground. Nah, sekarang untuk bisa mengambil kontrol dari ini, dari akses kontrolnya, kita ambil satu kabel saja ya. Kita ambil satu kabel. Kalau di sini diperlihatkan dia masuk ke push ya. Ini masuk ke push. Jadi push kontrol, juga masuk ke switchnya door ya. Kita paralel pushnya. Oke, kita sudah punya satu kabel akses untuk masuk ke kontrol ya. Nah, kontrolnya ini masuknya ke NO, masuknya ke NO ya. Jadi jangan salah ya. Ini nanti masuknya ke NO di sini. Kita masukkan. Ya, jadi masuknya ke NO, jangan salah. Ini kalau salah dia tidak bisa berfungsi ya. Kemudian ini saya mau sampaikan juga, ini ada NC, ada NO, ada opening kita nggak perlu pakai, jadi yang dipakai hanya NO saja. Kemudian ada D0, D1 ini untuk paralel jika kita menggunakan tambahan scanner. Jadi kalau ada tambahan scanner kita bisa sambung di D0 dan D1 ya. Kalau kita punya scanner RFID lainnya bisa paralel dimasukkan ke sini. Dan yang berikutnya adalah bell 1, bell 2. Ini adalah switch bell ya. Jadi kalau kita bisa gunakan ini akses tombol bell ini ya, bisa ditekan ini. Bila kita tekan ini akan kontak. Saya juga akan sambung ya. Sebagai informasi aja, ini kontak ya, bisa kita sambung untuk tegangan 12 volt atau yang lain, tergantung dari nanti kita sambungkan kemana. Kebetulan saya punya sirine ya, sirine yang 12 volt ya. 12 volt kita bisa sambungkan.
Nah, ini tinggal kita mau ambil apanya kan, ini berupa, berarti kita bisa ambil ini positifnya, jadi kita akan ambil del 1 ini sebagai kontak positif. Positifnya masuk ke del 1. Kemudian negatifnya kita harus ambilkan ke ground. Ke ground, jadi kepala di sini. Tarik dulu, agak sulit ambilnya memang. Ini kontaknya. Nah, kita butuh jumper untuk tegangan positifnya, jadi kita jumper di del 2. Dan ini masuk ke positif. Del satunya adalah jumper positif, yang negatifnya langsung ya. Kemudian satu output di NO masuk ke kontrol ya. Jadi seperti ini. Oke, kita sudah selesaikan wiringnya. Kita sudah selesaikan wiringnya, tinggal kita coba ya. Kita coba, kita on kan. Nah, ini langsung on dia, dan dia keluar ini. Kalau saya tekan, dia langsung off, on lagi. Ini ada settingan waktunya di sini, berapa menit, berapa detik tekanan ya. Jadi bisa disetting di sini, bisa juga disetting lewat kontrolnya. Jadi nanti saya akan sampaikan, kita bisa nyeting waktunya lewat kontrol di sini.
ini secara kontrol sudah betul ya. Nah, tinggal kita mau jalankan setting untuk RFID access-nya. Kita coba untuk belnya, saya tekan. Nah, suaranya kencang sekali. Kalau tekan seperti itu, nah ini kita bisa pakai bel apapun, yang penting disesuaikan tegangannya ya. Oke, ini sudah kontrolnya sudah jalan. Tinggal kita mulai untuk setting untuk RFID access controlnya. Jadi ada 10 ini ya. Oke, kita singkirkan aja ininya, lalu repot atas ini ya. Saya geser di sini dulu sedikit. Oke ya. Jadi kita mulai saja untuk cara settingnya. Di kertasnya ada disampaikan ada default open, default passwordnya juga ada ini ya. Jadi kalau passwordnya ini saya juga sudah bikin satu diagram ya, biar untuk mempermudah. Oke, disampaikan bahwa kalau posisi seperti awal ini dia punya 2 password pabrik atau default. Untuk buka, passwordnya buka ya. Jadi ini bisa aja kita buka menggunakan RFID, juga bisa menggunakan kata sandi atau sandi, nomor sandi ya. Oke, kalau defaultnya nama sandi yaitu bintang 84 kali 2 3 4 bintang. Nah ya, jadi saya ulangi lagi, ini tadi drone-nya salah ini ya, saya salah drone-nya, matikan dulu. Ini ada kesalahan drone-nya. Bukan di NC tetapi di ground. Ground-nya di samping sini. Negatifnya salah ya. Nah, ini adalah groundnya di sini, ini plusnya ya. Ini tadi NC saya salah, kalau yang dipakai adalah itu ya. Ya, clear ya. Oke, kita coba lagi. Ya, oke, jalan. Kita coba pagar 1 2 3 4 pagar. Nah ya, jadi berfungsi pagar 1 2 3 4 pagar. Ini adalah kata sandi atau nomor sandi yang
pabriknya atau defaultnya. Jadi seperti ini. Nah, ini bisa kita ubah juga ya. Jadi kita bisa ubah passwordnya untuk kata sandinya itu. Kita akan lakukan. Oke, kita akan lakukan. Caranya adalah mudah. Yang pertama adalah kita punya password untuk setting ya, password untuk setting. Password untuk setting ini pun juga kita bisa ubah, tetapi kita akan pakai dulu password untuk settingnya supaya nanti tidak akan salah dulu gitu ya. Kita akan gunakan password setting yang dari pabrik atau default. Password setting pabrik adalah bintang 1 2 3 4 pagar. Nah, ini password yang dari pabrik untuk kita ubah. Misalnya kita mau ubah kata sandi yang untuk buka pintu yang katakanlah tadi kita punya kata sandi 8888 4 kali pagar 888 8 pagar ya. Ulangi, ini 8 pagar 1 2 3 4. Ini adalah default ya. Kita akan ubah. Caranya adalah kita masuk ke bintang 1 2 3 4 pagar, kemudian kita masuk ke 92 pagar, kemudian kita mau ubah menjadi 1 2 3 4 5 6 misalnya. Kemudian kita pagar lagi, kita ketik lagi 1 2 3 4 5 6 dua kali. Nah, ini sudah punya sandi yang baru. Kita tekan bintang untuk balik ya. Kita coba pakai sandi yang lama, pagar 1 2 3 4, nggak bisa ya. Kita sudah punya password baru, punya kata sandi baru atau nomor sandi baru. Nomor sandinya tadi adalah 1 2 3 sampai 6. Kita ulangi, pagar 1 2 3 4 5 6. Nah, di open. Ini kita sudah merubah password atau kata sandi untuk kita buka pintunya tanpa menggunakan RFID. Jadi kita punya dua sumber. Jadi pakai kita pencet nomor atau pakai RFID. Oke, kita sudah kita ubah cara password untuk pakai sandi. Oke, kita akan coba mendaftarkan RFID ini. Ada dua cara yang kita bisa lakukan untuk atau tiga cara. Pertama kali adalah kita bisa membuat yang namanya kunci master. Oke, kita akan lanjutkan lagi untuk setting dari RFID. Kita akan daftarkan RFID. Jadi ada tiga cara pendaftaran RFID. Yang pertama adalah kita menggunakan yang namanya kita menggunakan kunci master ya. Jadi untuk mendaftarkan kunci RFID ini paling mudah adalah menggunakan kunci master. Menggunakan kunci master kita bisa mendaftarkan cepat sekali. Jadi kita mendaftarkan RFID ini sangat cepat dan mudah ya. Untuk pertama kali kita akan buat kunci masternya dulu. Caranya untuk membuat kunci master adalah seperti ini, sebagai berikut. Kita akan masuk ke password dari sistem ya, bintang pagar ya. Ini sudah dia terbuka. Kemudian kita akan buat kunci master.
Dan kunci masternya adalah 80 pagar. Kemudian kita scan ya, ini udah kunci master. Ini diingat ya, ini sudah kunci master ya. Kita angkat, kita keluar. Oke, kita keluar lagi. Ini kunci master ya. Nah, caranya mudah ya, kita ulangi. Kita udah punya kunci master ini, kita akan mendaftarkan ke 10 dari kini ya. Kita akan coba. Oke, caranya mudah. Setelah kita punya kunci master ini, kita tempelkan kunci master, diam dulu sampai kedip-kedip. Kita ulangi, keluar dulu, kita tunggu. Nah, setelah itu kita masukkan ini misalnya ya, nah, dan kita masukkan lagi semua ya, masukkan lagi. Kita coba 5 ya. Nah, setelah semua udah 5, kita masukkan lagi ini kunci masternya. Nah, sederhana ini ya, ini sudah terprogram. Nah, ya. Oke ya. Kalau yang belum, coba gini, yang belum bisa ya. Jadi sesederhana itu kalau kita punya kunci master, mau 100 mau 500, dengan kunci master ini kita bisa mendaftarkan RFID ini dengan mudah ya. Oke, yang cara kedua adalah kita memasukkan satu persatu. Kita masukkan satu persatu. Ini contohnya ada 5 lagi, jadi kita singkirkan yang sudah menggunakan kunci master. Singkirkan di sini. Kita menggunakan cara manual satu persatu. Caranya adalah kita masuk bintang 1, 2, 3, 4 pagar, kemudian masuk 1 pagar ya. Kita masukkan ini misalnya sekali, 2 kali ya. Kemudian kita masukkan pagar, kemudian bintang keluar. Ini tadi kita coba bisa. Ini satu persatu caranya seperti itu ya. Ini nggak bisa ini. Oke, yang ketiga adalah kita masukkan satu persatu dengan kode identitas juga. Misalnya ini ya, belum bisa ya. Di kode identitas itu maksudnya kita punya urutan ya. Jadi misalnya kita mau buat, nah kita bintang ya, sudah itu kita masuk ke dua pagar ya. Misalnya ini belum, kita scan sekali ya, sekali, kemudian kita masukkan ID-nya, misalnya 0001 ya, kemudian kita masukin pagar ya, pagar, terus kita keluar lagi. Nah, ini sudah bisa. Saya ulangi lagi ya, saya ulangi lagi. Bintang 1, 2, 3, 4 bintang 9 pagar.
sudah bisa. Berarti ini ya sudah didaftarkan 0001 ya, mudah sekali ya. Jadi seperti itu. Oke, jadi cara mendaftarkannya sudah saya sampaikan semua. Ada 3 cara. Yang pertama pakai kunci master, mudah sekali ya, paling mudah adalah menggunakan kunci master. Kemudian yang kedua adalah kita masukkan satu persatu. Yang ketiga adalah kita masukkan satu persatu, berikut juga kodenya, jadi kode 0001 ya. Oke. Nah, cara menghapusnya seperti apa? Nah, kalau menghapusnya mudah sekali ya. Kita bisa menghapus seluruhnya atau menghapus satu persatu. Misalnya kita akan menghapus RFID itu satu persatu. Oke ya. Kita akan hapus satu persatu. Contoh aja begini. Ini bintang 99 pagar. Ulangi. Bintang 99 pagar. Kita keluarkan dulu deh. Biarin dulu. Kita balikin dulu. Udah. Kita masuk ke setting lagi. Bintang 1, 2, 3, 4. Kita mau hapus satu persatu, mudah sekali, masuk ke 4 pagar. Nah, ini kalau kita mau menghapus ini, misalnya ini kita scan ya. Terus kita keluar lagi ya. Ini sudah nggak bisa, padahal tadi bisa ya, nggak bisa. Jadi saya ulangin. Untuk hapus satu persatu adalah kita masuk lagi ke bintang dan kemudian masuk ke 4 pagar, scan yang kita mau hapus ya, sudah. Kemudian masuk ke bintang 4 ya, ini sudah bisa ya. Kemudian kita tes lagi. Tadi sudah nggak bisa ya. Bisa. Jadi cara ngapus satu persatunya seperti itu. Kita juga bisa ngapus yang tadi yang pakai nomor, yaitu kita akan hapus misalnya bintang 999 pagar. Oke. Kemudian kita hapus ID-nya tadi, ini 5 bintang, ID-nya tadi 0001 pagar bintang. Jadi yang 0000 tadi sudah hilang ya, nggak bisa ya. Jadi tadi hapus yang 001. Nah, untuk hapus semua mudah sekali ya. Bintang 999 pagar, 90 pagar, 90 pagar ya. Diamin dulu, nanti kita akan balik lagi. Nah, ini udah. Nah, sudah nggak bisa. Jadi seluruhnya sudah nggak bisa karena kita sudah hapus seluruhnya ya. Jadi kita sudah hapus seluruhnya. Jadi ini sudah dihapus seluruhnya. Oke, jadi itu cara menghapus seluruhnya. Nah, berikutnya adalah kita akan setting waktu delay atau waktu delay dari bukaannya ini. Jadi ini ada setting waktunya. Jadi
Jadi waktunya setting dari 1 detik sampai 99 detik ya. Tapi kita mau bikin satu dulu, jadi ini pakai password. Oke ya, kita daftarkan lagi semua, kita daftarkan semua lagi. Sehingga menggunakan master key mudah sekali. Oke ya, tinggal ini sudah terdaftar semua 10-10-nya. Kita coba ya. Oke ya, kita akan setting bukaannya ini. Jadi ini saya setting 1 detik, kita akan coba setting menjadi lebih lama lagi. Kita masuk ke bintang 1 2 3 4 pagar, masuk ke 60 pagar ya. Kita masukkan menjadi 5 detik ya. Kita masuk enter, kita keluar. Oke ya. Nah ini 5 detik, 1 2 3 4 5 6. Nah oke ya. Jadi ini delay waktunya bisa kita atur. Kita ulangi, kita kembalikan ke defaultnya adalah 3 detik default, jadi setting pabrik ini 3 detik. Kita ulangi, jadi bintang dan 99 pagar, 60 pagar. Oke, kita masukkan 1 detik pagar, keluar. Ini ya. Oke, biarin dulu deh. Ya. Nah, oke. Ini masih 5 detik. Kita kembalikan dulu ya. Bintang 999 pagar. Kita masukkan 1 pagar. Kita biarkan aja biar dia balik sendiri. Ya, nah sudah. Nah ini 1 detik. Kita ulangi aja. 1 2 3 4 5. Kemudian masuk ke 60 pagar. Kita masukkan 1. Diamkan dulu, keluarin. Nah ini 1 detik ya. Ini balik lagi 1 detik. Oke. Nah, jika ada masalah dengan password dan sebagainya, karena kebetulan ini passwordnya kita bisa ubah, misalnya ya, tadi passwordnya untuk bukaan menggunakan sandinya untuk kita menggunakan keypad adalah pagar 1 2 3 4 5 6 pagar. Nah ini sudah berubah. Kemudian kalau passwordnya tadi adalah bintang 999 pagar, ini adalah password untuk kita ubah, password untuk kita ubah setting ya. Nah kita mau ubah passwordnya. Kalau yang tadi keypadnya kita sudah ubah karena defaultnya adalah pagar 888 pagar. Kita sudah ubah menjadi pagar 1 2 3 4 5 6 pagar. Ulangi, jadi ini sudah berubah 1 2 3 4 6. Nah sudah. Ini untuk merubah password sistem ya, ini kan password sistemnya masih 9. Ulangi, password sistemnya adalah bintang 9
bintang 9999 pagar. Nah, ini adalah password sistemnya. Jadi untuk merubah password sistem, kita masukkan 0, ulangi ya, kita masukkan bintang 9999 pagar, kita masukkan 0 pagar. Nah, ini kita mau ubah, misalnya passwordnya adalah 1111 pagar ya, sorry, terus sandi lagi 1111 pagar. Nah, ini sudah passwordnya sudah berubah, jadi bukan bintang 9999 pagar, sudah nggak bisa ya, harus bintang 1111 pagar. Nah, seperti itu. Jadi ini sudah berubah semua, baik password sistem maupun password untuk keypad sudah berubah dari default ya. Jadi itu cara kita merubah password, baik password keypad maupun password untuk sistem. Jadi orang tidak tahu lagi password kita seperti apa, tergantung kita. Nah, suatu saat jika kita lupa password kita bisa gunakan reset factory ya. Nanti reset factory ini akan kembali lagi ke setting awal ya, setting awal untuk dari pabrik. Caranya mudah ya, kita lihat di sini ya, kita lepas salah satu sumbernya, supply-nya. Jadi kita lepas plusnya dulu ya, kita lepas plusnya 12 volt ya. Kalau kita lepasnya di sini susah, ini di sini kita lepas plus. Oke, mati ya, mati. Nah, sambil mati ini kita tekan switch di sini. Ini ada switchnya, ya, switch factory. Kita tekan dulu, tekan terus, baru kita masukkan tegangannya ke supply ya. Tekan sampai bunyi titit. Nah, itu artinya sudah reset ya. Kita coba. Tadi passwordnya adalah untuk keypad sebelum kita reset adalah pagar 1 2 3 4 5 6 pagar, sudah nggak bisa. Kemudian password untuk masuk ke sistem adalah bintang 1 2 3 4 pagar, nggak bisa karena sudah di reset. Nah, ini kembali lagi ke password awal. Jadi password awalnya adalah pagar 888 pagar. Nah, ini sudah balik lagi ke reset awal ya, seperti itu. Oke, sekarang untuk password sistem juga sama, udah balik lagi ke bintang pagar 999 pagar ya. Jadi seperti itu, kita sudah buktikan caranya untuk merubah password maupun untuk mendaftarkan. Ini juga bisa menggunakan kartu, selain juga menggunakan key ya. Kita akan coba menggunakan kartu. Saya punya kartu. Yang penting adalah kartunya yang 125 kHz ya. Ini kartunya, kita coba. Nggak mau, kita akan daftarkan juga, gampang sekali menggunakan
kunci master. Kita biarkan sampai ini udah, dan masukin. Nah, ini sudah terdaftar ya, jadi seperti itu. Ini settingannya juga sudah kembali lagi ke default sekitar 3 detik ya, seperti itu. Jangan lupa terima kasih setelah menonton channel YouTube kami. Ada satu lagi, yaitu kita bisa setting ini untuk beberapa sistem. Ada yang harus untuk membukanya harus menggunakan RFID dan kunci keypad ya, atau hanya salah satu. Jadi ini pilihannya adalah kartu dan sandi, kartu atau sandi. Kemudian yang berikutnya kartu dan sandi. Artinya kalau yang ketiga adalah sandi saja dan yang keempat adalah kartu saja. Jadi pilihannya seperti itu. Kalau ini sekarang defaultnya adalah kita bisa milih antara kartu dan sandi. Jadi settingannya adalah kita bisa pilih, bisa kartu, bisa sandi ya. Contoh aja, kita mau ubah menjadi kartu saja misalnya ya. Kita ubah bintang 999 dan pagar ya. Kita masuk ke misalnya kartu saja 42 pagar. Ini sandi saja ini ya, ini sandi saja. Keluar. Jadi kalau ini nggak bisa lagi, nggak bisa. Ini harus dibuka bisanya hanya dengan sandi. Pagar 1, 2, 3, 4 nah, ya. Atau kita mau coba kartu saja, jadi sandi nggak bisa. Bintang 1, 2, 3, 4 pagar, kita masukkan 43 ya. Ini settingnya hanya kartu saja. Oke. Jadi kalau kita masukkan ke sandi 1, 2, 3, 4 nggak bisa, hanya RFID saja. Oke. Atau kita harus dua-duanya ya, misalnya bintang 1, 2, 3, 4 dan kita masukkan ini harus dua-duanya 4, 1 pagar. Nah, ini aja nggak bisa, harus dua-duanya. Nah, ya, nggak bisa, ini harus dua-duanya. Jadi ini kalau dua-duanya harus masuk ke pagar 1 ya, pagar 1, 2, 3. Nah, ya kita ulangi aja. Kita set bintang 99. Ini masih error. Ini error ya. Diamin dulu. Oke, kita masuk lagi, kita setting ulang aja. Nah, kita masukkan 41.
bintang juga sudah. Biarin dulu lagi error. Balik lagi bintang 9999 pagar. Kita balik aja ke 40 pagar. Ini bisa salah satu, nah bisa ya. Biar kalau pakai ini juga bisa ya. Jadi gitu teman-teman, sampaikan bahwa kita bisa atur sesuai dengan kebutuhan kita. Jangan lupa subscribe, like di line YouTube kami di channel JSL Bejo Shop. Jangan lupa juga untuk belanja di toko online kami di JSL Bejo Shop yang ada di Shopee, di Tokopedia maupun di Bukalapak. Terima kasih.